ewe mukobwa uguma umwe nibwira ngo gisengera icyifuzo kimwe kandi ndagisengera muri Luka no muri Haleluya. Izo ni imvugo zibiri zidafite amarangamutima. Ego nimubwire ngo kintu ugiye gusengera cyangwa dusengera tugiye gusengera kumaramaza mu ruzingo. Mbwira mugenzi wawe ngo umaramaze mu mutima wawe. Turifuza abakobwa bamaramaje, turifuza abahungu bagaseruka kandi bamaramaje mu mitima. Hari akantu pawe gakomeye. Nimubwire ngo ntabwo imyaka mugezemo abakobwa n'abo bahungu tuvuge ngo ngo ni imyaka ngo yo gucerekeza ubuzima. Ukuvuga ngo icyerekezo uri gutanga ngo nico uzaba cyo kugeza ushaje. Nuvuga ngo icyerekezo cy'ubuzima bwaje ngiye kuzagiha Yesu ngo ni none nimba uzaba mubi nimba ari uburayi none iyi myaka ngo ni kubatanguka ngo nahantu mutugwa ahera ubuzima bw'iki icyerekezo bashaka. Mani magambo ukwaha ngaho mu icuriro ry'ubuzima none ngitangarira zitatu nindangiza senge muri rugo umunota urumva mbatindiye niturangiza asoye bacurangire amasaje edutaha nuko gira mugenzi wawe Imana ugiye kumara amazi uzaba amaboko muzamura amaboko arusheho muyashagaje mu izina rya Yesu. Amen. Twongere dutange umushinga. Amen. Hajya warugeze celebrate dutahe.
Reka dusenge. Diakona tukinge hanga hanyuma dusenge. Shall we? Tatuza. Asasuwe Yesu. Ako kibitambara gasubiremo. Yongera tuzamurire Yesu cyane. Hallelujah.